Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩ wakyumwa wa matukũ 22 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũweta President Ruto nũnavangĩthĩtye mbũlĩli kũmũvithũkĩa Kemeru. Spika Wetangula kũkany'a ateti ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya ũteti wa numangano ayĩmĩa ũũmwe. Ngavana wa Masaku Wavinya Ndeti kwenda silikalĩ kwĩthukĩĩsya na kwĩanĩsya kĩĩo kya Gen Z. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, atongoi ma ũlei kũendeea kũsukumĩĩa matukũ 25 kũtw'ĩkĩthw'a sikũkũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndindano kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Tũyambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya DCP na ũla ĩngĩ waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaweta kana President William Ruto vamwe na amwe ma ambunge kauntinĩ ya Meru nĩmanavangĩthĩtye mbũlĩli kũmũvithũkĩa ndambũkanĩ yake kauntinĩ ĩsu. Aineena, Gachagua nĩwamwenda President William Ruto kwĩvetana na kũvangĩthya kwananga mĩatĩanĩo ya Gen Z ĩla ĩvanĩĩwe Wakatatũ tũendete ya kũlilikana amũika ala maaisye mathayũ mwaka mũthelu nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya kũleana na Finance Bill na ũtongoinĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Ũneenea kanisanĩ wa AIPC Saint Mary's kauntinĩ ya Meru, ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũtũlie mũsumbĩ William Ruto mũtwe kwa kĩla ũkũweta mũsumbĩ ta wĩthĩĩtwe mũnyamasya ona ĩtina wa ũng'uthũlwa kĩvĩlanĩ kwa kwĩthĩwa ethĩĩtwe atũmwa mbũlĩli kũthokoanĩa mĩkutano ya Gachagua ya kĩũteti, na vala wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtwaĩĩsya ũteti wa ũleana na ũtongoi wa mũsumbĩ William Ruto, na ũla wĩyosete nguma kwa ũyu wa one term. Rigathi aweta kĩla kĩendee ta kwonzya mũuo wa nthĩ. William Ruto has sunk our country so low that he is using goons to run the country. Wakati ya Gen Z alitumia huyu Sakaja na PS Raymond Omolo kutafuta wahuni, wakakuja wakakoroga Gen Z na kuingia parliament. Wakajaribu kuwekelea ati ni sisi. Juzi tumeona huyu governor amechukua wakora, wamepiga watu, wamepora mali ya watu. Huyu governor hajashikwa mpaka wa leo. Na nimesikia watu ya Kenya Kwanza wakisema ati wale wanapanga kuharibu 25th washikwe. Wale wanapanga, bado fanya. Yule amefanya makosa, bado. The governor is still walking scot-free. Hapa Meru umetuma wahuni. Wewe mwenyewe rais, kulikuwa unatembea Nairobi, unatembea na goons. Na ndio tunasema hii Haiti, ulituma ati askari kupigana na goons. Wewe mwenyewe nchi yako umeweka goons ndio wanaumiza watu. Ndio tumeanza kuona hii Haiti haikuwa genuine, ilikuwa ni benchmarking on how to create criminal gangs. Nĩwaweta ũtongoi wa mũsumbĩ William Ruto ta wa kĩthũi, ona kũvĩtũka ũla waĩ wa mũsumbĩ Arap Moi. Ũtau watũla mũtĩ amwe ma ayumbe kũtũmĩka kwothothea nduuthĩ na mũno kauntinĩ ĩĩ ya Meru. Plan violence against your own brother. I know hamuna shida dancing on the graves of your brothers, but at least you have sunk too low, stopping us to come to the Church of Christ. We mheshimiwa, utachaguliwa na nani? Na mimi niwaambie nyinyi waheshimiwa, before I finish, I warned you. Mimi niliwarn nyinyi. Nikamwambia, William Ruto atawacha nyinyi kwa mataa. Sasa, mlima imemwacha na imewacha nyinyi. Gachagua ĩngĩ aweta mũsumbĩ ta ũsũĩtwe nĩ ũĩmĩ wa ũvũngũ wa methonĩ, na vala yu ene nthĩ na atongoi moĩtye mũĩkĩĩo nake o ta ũndũ ũkũelesya. Tumie pesa ya umma kusaidia watu ya Meru. Sasa unasema utapeana city Meru. Nimekuwa na wazee ya Imenti jana usiku, wamesema, "Basi, kama atapeana city ni sawa. Lakini tunaweza amini hii mtu?" Amesema leo pale Makutano, tukimwangalia, ati yeye ni Mumeru. Na tunamwangalia na macho. Sasa wazee wanasema, "Hii mtu, uongo wake umefika kiwango, ati naambia Wameru yeye ni Mume." William Ruto has now become a pathological liar that he believes in his own lies. Sasa wananiuliza, kama anatudanganya ni Mumeru na tunajua si Mumeru, hii anasema ya city, hii anasema ya barabara, hii anasema ya SHA, kuna mtu anaweza amini? Hao wazee wakaniambia, "In fact, we have a doubt kama kabisa huyu William Ruto, hiyo ndio jina yake kamili." We are number four in this country kukupatia, my good friend. Sahau, usahau, na utajua ya kwamba our vote is going to a basket that will make you a one-term president. Sikia mimi nikisema, musikie. Sababu mimi nimekuwa Secretary General wa William Ruto. Huyu Mithika Linturi amekuwa cabinet secretary. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa deputy president. Tukiwaambia kwamba huyu mtu ni mkora, tafadhali mtuamini. Because we have worked with him and we know him. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Spika wa mbunge nene, ũla nĩ Moses Wetangula, nĩwakany'a ateti ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya ũteti wa nũmangano na vandũ vake aimenda kũlũlũmĩĩlya mũuo na kũnenga ene nthĩ agenda sya ũmatethya. Aineenea kanisanĩ ũmwe Kanduyi kaũntĩnĩ ya Bungoma, nĩwasya kana ũteti ũũ ũendee na kwonzya nthĩ kavindanĩ kaa ũũmwe na maendeeo syĩkwendeka. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Avikĩte kanisanĩ ũmwe wa Katoleki kũya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kanduyi, kaũntĩnĩ ya Bungoma, Moses Wetangula nĩwamenda atongoi kwĩmĩa mũuo, aiweta kana nthĩ ĩno ya Kenya ndĩendee nesa. Nchi yetu imekuwa na changamoto, na Father amesema tuombee amani, kwa sababu amani haina alternative in life. Tuombee amani, nchi yetu iwe na amani, tuheshimiane. Vai menda atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kũtũmĩa ndeto syĩ na ndaĩa na kwĩvetana na nũmangano kana mĩneenele ĩte myaĩlu. Hata wale viongozi wenye wanaingia upinzani, tunawaambia wapunguze lugha chafu na lugha ya matusi. We can disagree, but with respect. We can compete, but with respect. The fact that I'm competing with you does not make you a bad person. We can all be good people trying to do the same thing differently. Na hiyo ndio tunaomba viongozi wa kisiasa. Aiweta kana mĩneenele ya atongoi ma kĩũteti nĩtonya kwananga nzeve na mũno mũno kwondũ wa nzyawa syũkĩte, na kĩla atongoi meũneena no nginya kĩthwe kĩendany'a na kĩla kĩkonetye mwene nthĩ. Hao watoto tunakuza, wanaangalia vile tuna behave kama viongozi. Kama sisi tunatusianana hadharani, maneno chafu, maneno ambayo haistahili kutamkwa na mtu mzima, we are teaching our children bad manners. And we must change. So tuombee viongozi. Tuombee viongozi. Wetangula nĩwatũmĩa ũsai kũkosoa na kumya makuku ũteti wa ndongoi sya ũlei va Kenya. Aiweta kana ina woni mũseo kwĩ mwene nthĩ na kĩla meũweta ti ũndũ matonyeka mwene nthĩ, na no nginya methĩwe mene vaasa na kũweta mawatho ala matonyeka mwene nthĩ makwata ũtongoi. Hata wale wanataka kuwa viongozi wa nchi, leta sera zenu. Usiwe tu ukisimama unauliza, "Wewe unataka kufanyia nini Kenya Kasongo? Wewe unataka kufanyia nini Kenya one term? Wewe unataka kufanyia nini Kenya Ruto must go?" That is not a policy. The policy is what you want to do differently from whoever is there is doing. Ndio watu waseme, "Kama huyu alifanya hii vizuri, huyu ataweza kufanya vizuri zaidi." Aimina Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamenda ene nthĩ kũendeea nayandĩkĩthya nthĩnĩ wa ũlany'o wa SHA kũmatetheesya kũĩva ndĩvi sya ũiiti. Aikatha mũvango ũũ ta ũendee nesa na wĩ kĩeleelo kya ũtethya mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Nawaomba wananchi pia mjiandikishe katika mfumo wa SHA wa matibabu. Ulipoanza watu walikuwa wanasema maneno mingi sana. Mimi kama spika, kwa sababu ya mshahara yangu, ninalipa kila mwezi shilingi 47,800. Huyu mbunge wenu analipa shilingi 32,000 kila mwezi. Lakini mimi na yeye tukiwa wagonjwa, tuko na insurance ya bunge ambayo inatutibu. So hiyo pesa tunalipa yote kila mwezi ni ya kusaidia wewe mwananchi ambaye hauko kwa mshahara kubwa na bima ingine. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya President William Ruto vamwe na serikali yake ya Kenya Kwanza kũsisya na kwĩanĩsya maũndũ ala masukumiwe nĩ mũika na mũno ũla wa Gen Z ala mĩtũkĩ methĩĩtwe mainengane kĩoo kyoo kwĩ serikali kwĩsĩla maandamano ma mũuo. Aineenea kanisanĩ ũmwe Katangi Yatta nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩwenda serikali kwĩtĩkĩlya mũika kũũya na kũlilikana endwa moo ala maaisye thayũ maandamanonĩ ma mwaka mũthelu. Kavindanĩ kau nĩwoosa yanya na kũweta mũũngamo na ũĩkĩĩku wake kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Brian Mwendo na ilivoti. Aineena ĩtina wa ũthaithi wa wakyumwa kĩsionĩ kya Katangi Yatta, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamwenda President William Ruto kwĩvundĩsya kwĩthukĩĩsya mavata ma mũika ma Gen Z, aitalany'a ĩika yĩĩ ta ĩ kĩvathũkany'o na ũndũ maũndũ mailye navu tene. Na hawa watoto hata wanauawa ni watoto kama wale wako. Ni wewe uko na usukani. Jua vile utakaa na hawa watoto na wasikize. Na ujue hawa watoto ni tofauti kulingana na sisi, hata sisi vile tulilelewa. Lazima tuongee na wao, tuwaambie ukweli. Wavinya aimwenda President kũnenga mũika mwanya wa kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo wa katatũ ũũ ũkĩte, ateo aimathuthya kwĩvetana kũlua nduuthĩ na kwananga malĩ ya ene nthĩ nthĩnĩ wa maandamano moo. Na kama hata wanataka kumourn wenzao wale waliuawa, allow them to mourn peacefully on 25th. Allow them to mourn peacefully for their colleagues. Na wakimaliza kumourn, waende nyumbani. Lakini wasiharibu mali ya watu. Tunaona wale goons walikuja Nairobi kuharibu mali ya watu. Ile ya kuharibu mali ya watu, hiyo haiwezekani. Lakini watu wawachwe wa demonstrate peacefully. Si ni sawa? Because hiyo ni right yao ndani ya nini? Ya katiba. Vaa ngavana Wavinya ayenda atongoi vamwe na ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatĩlĩĩla ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aiweta kana anengwa mũsingi mũlũmu Ũkambanĩ, ndakethĩwa na ĩvinda yũmũ kwĩkũnĩa maleve isionĩ ingĩ. Ayathana kũendeea kũũngama na ndongoi ĩĩ na kwĩtha e mũĩkĩĩku kyamanĩ kya Wiper. Ĩla tũkũka kwĩkany'a Kalonzo kana kũlekany'a Kalonzo, na tũimwetea madoadoa, nĩkyo mũkwona ona ivũthw'a. Tafadhali, tasya nĩ Wiper, tĩnengane Wiper. Wĩthĩa ona assembly, twĩna majority ya kyaũ? Ya Wiper. Twĩna majority ya Wiper, vai mũndũ wĩsa ũtũtwaa vandũ. Nũndũ tĩmbĩa tĩkwete serikali kyaũ? Nesa. Ti kwasya nĩkwendete, kembwa nĩwendete Wavinya, mwĩa Wavinya lika Wiper. Nũndũ Akamba meva? Me Wiper. Mbaitũ inyuĩ mwĩna Kalonzo wa Musyoka? Mwĩna Kalonzo wa Musyoka? Ũkw'a ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Na nĩnaisye ũsu nĩ wa, that is my party leader. And I am going to be loyal to my party leader, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Party, siasa ni local. Siasa Kenya ni local. Siasa Kenya ni local. Ndũkũna siasa sya kũya, kũũ kwitũ local. Huku kwetu Machakos, local, wanasema ni Kalonzo. Na lazima Wavinya akae na nani? Na Kalonzo. Kana ĩndĩ inyuĩ mbaitũ mwĩasya ata? Nĩkale Kalonzonĩ, tiw'o? Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Ũmwe oyu kuma mũthenya wa kĩhistoria wa maandamano ma amũika ma Gen Z ala maatiie silikalĩ ya President William Ruto yĩ ndilikangu ĩte na mbee kana ĩtina, Na matukũ aa 25 mwei wa thanthatũ wa katatũ ũkĩte, wĩthĩĩtwe mũthenya ũmwe silikalĩ ya oyu ĩtekwenda kũũlilikana kana kũũneenea na ngelekany'o ya ũseo o na ũmwe kwa vanini. Mũthenya ũũ amũika aingĩ nĩmatiiwe nĩ thayũ na angĩ aingĩ makwatwa maũmĩsye mai maandamanonĩ ala mesie kũlika myakonĩ ya mbunge, na ĩtina silikalĩ yavya yĩtheka Finance Bill ya mwaka wa 2024, 2025, na yu mĩsyĩ ya amũika vamwe na atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmatangaasĩte silikalĩ sanzũ kana no nginya mũthenya ũũ ũtw'ĩkĩthw'e wa kũthyũmũĩa kũnenga nthĩ nima mwanya wa kũlilikana mathayũ ma amũika ala maaisye kana moonanisye ũkũmbaũ ũmwe mũnene ũtakaũlwa kana kũvũthĩĩw'a nĩ ũsumbĩ o na ũmwe. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Mwei wa thanthatũ wa mwaka mũvĩtu nĩ mwei ũtiala mavukunĩ ma istolia ya nthĩ ĩĩ, ũtongoi wa kĩthũi wa silikalĩ kũvũthĩĩsya wasya wa amũika na mbunge kũvĩtũkĩthya mĩao na mĩtalatala ya kĩnandũ ya kũmũvithĩĩa mwene nthĩ syonthe syavangũlilwe savalĩ ũmwe nĩ kĩuutani kĩnene kya maandamano ma amũika ma Gen Z. Ĩvindanĩ yĩĩ, ũtongoi wa silikalĩ nene wonanasya wandani, wanangĩko wa mali, ilovia syakuawa na makunia maalambĩnĩ, ateti mekũnĩte kĩthũi. Silikalĩ yatelemasya vaitonyekana haki mũsingi sya ene nthĩ ta kũtwaĩĩsya maandamano iketĩkĩlw'a kũendeea. I dare you to try that. Ĩngĩ ona silikalĩ nene yeekũnaa kĩthũi no nginya yosany'e koti mĩvukonĩ ya ene nthĩ kya vinya. We are having a conversation on issues that are of the nature of our country. Today, Kenyans know there is something called finance bill. Kĩla kyaatĩĩie nĩ maandamano manene matukũ 25 ma mwei wa thanthatũ, mũthenya ũla mbunge yavĩtũkĩthisye mũtalatala ũũ wa kĩnandũ, maandamano ma amũika ma Gen Z. Maandamano ma amũika ma Gen Z mũthenya ũsu ĩtina mesie ũlika myakonĩ ya mbunge na kũkwĩthya ayumbe kuma syĩkalonĩ sya mũthenya ũsu ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a ũthatu woo. Aingĩ ma amũika nĩmaaisye thayũ na aingĩ kũkwata maũmĩsye mai mokonĩ ma maovisaa ma volisi. Maandamano aa nĩmo mesie kũtw'ĩka kĩtina kya mũaanĩko mũnene katĩkatĩ wa President William Ruto na ũla waĩ mũnini wake wa President ĩvindanĩ yĩu, Rigathi Gachagua. President Ruto ayumanĩa amũika ma Gen Z, nake Gachagua aimũkany'a President kwa kũendeea kũvũthĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ kwa kũnengwa maũtao ma ũvũngũ nĩ athũkũmi ungu wake. It is not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people. It had to take people to die, property to be destroyed, protests across the country for the president to know the truth of what the people of Kenya feel. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Offices would not have been torched. There would have been no mayhem. But they slept on the job. Nĩ ĩtina vala kĩvoko kya mũika wa Gen Z kyesie kũmĩvalũkĩla nzama ya maminista, President William Ruto aimĩvunzya nzama ĩĩ na kũmenũkya mũsyĩ maminista onthe. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya. Vala ĩtina waseũvisye nzama imbya savalĩ ĩĩ na anyanya ma ndongoi ya ODM Raila Odinga nthĩnĩ silikalĩnĩ oyu yĩ nguma ya broad-based. I have made effort to keep my promise to engage in extensive consultations with leaders from diverse sectors, both public and private, with a view to constituting a broad-based government. Ĩtina moalyũku kauta ma kĩũthũkũmi na ũtongoi nĩmatangaasiwe kũĩkĩĩthya maũnungunĩsyo ma mũika ma Gen Z nĩmeanĩw'a. The decision to fill the position of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. No state officer or public servant shall participate in public contributions or Harambees going forward. Na mwaka ũmwe kuma muutĩa wa ĩvinda yĩĩ, silikalĩ yu nĩyũlilwe na nĩsyokie vala vakũũ. Budget nene no inaendeea kũvathĩwa ovisi wa mũsumbĩ. Syĩko sya mũika kwaa na aingĩ kũawa mokonĩ ma maovisaa ma volisi nĩsiendee kwĩkinyĩa. Silikalĩ no yĩendee kũkinangĩa nthĩ haki ya ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo, na ona maarambĩ nĩmasyokie, lakini savalĩ ĩĩ mavatisĩtwe ta empowerment programs. Na yu matukũ 25 ma mwei ũũ wa thanthatũ nĩ wa katatũ ũũ ũkĩte, silikalĩ yĩweta vaina vata wa maandamano aa nĩkwĩthĩwa kĩĩo kya mwene nthĩ savalĩ ĩĩ nĩkĩthukĩĩiw'e. In any case, even the finance bill that was just passed the other day, all the punitive clauses were removed. The intention of having demonstrations or the intention of commemorating in a way has been hijacked by parochial, selfish political interests of few individuals in this country who don't want peace in Kenya. Don't be drawn into conflicts that are not yours. Don't hate people you don't even know. Don't hate people who have not even wronged you. Tumekuwa kwa hii siasa siku mingi. Na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Ati kutishwa? Hapana, watafute mtu mwingine. Ateo naw'o ũlei ũendee kũthingĩlĩla mũthenya ũũ nĩ wa vata mũno kwa nthĩ ĩno, kũlilikana amũika ala maaisye thayũ mũthenya ũno na kũtanĩa ũthasyo na ũkũmbaũ wa amũika kwa nthĩ ĩĩ ũla ũtesa kũvũthĩĩw'a ĩngĩ nongi. One of the biggest human rights abuses, you know, was done to them, killings, abductions, disappearances. We want justice for all young people who are involved in this process, and we must work at it. Next week, mimi binafsi nilitangaza na naona sasa imekubalika kwamba next Wednesday 25th itakuwa public holiday kwa heshima ya watoto wetu ambao waliuawa kiholela na ambao hata wakati huu nothing has happened to even compensate the parents or even to begin to feel the pain of extrajudicial killings, non-observance of the rule of law. Gen Zs who died and who are being killed are our children. And we can't stand idle and watch as they die. And we need to stand together in solidarity. We call again on the police to now know the world is watching. If they come out and shoot Kenyans on the 25th, things will never be the same again. And so that's all we want to say for now in remembering our youth who are killed and to assure them we shall stand forever in solidarity with the youth and with every Kenyan. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kaũntĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisisya amwe ma maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ũmwe asya, Mũtongoi TV, yu Ruto namanye kana e kĩndũnĩ kĩito, na aimanya kana ũndũ ũneekaa Gachagua asyaĩĩsye nũkumbũlwa vyũ e kĩkangonĩ vate tei. Nĩ Anthony Maua kuma Mbooni. Ũngĩ akasya, nyie nĩasya siasa ila syambĩĩe Kenya twĩ tene, nĩvatonyeka Kenyans makalea ũthũkũmwa. Pia, I don't support the difference between our leaders and their speeches. Kenya nĩ yitũ, na kwathũka nĩ ithyĩ tũkũũmĩa. Nĩ chairman wa Ngelani. Na ĩngĩ ũngĩ akasya, nĩ Daniel Wambua kuma ngalĩko sya iveti sya Mang'ani, nĩ na Martin wa Mwangangi, twĩasya 2027 nĩ Kalonzo. Ũngĩ akasya, Ruto nĩwaĩlĩte kũmanya kana kĩla mũndũ nĩwaĩlĩte kwĩthĩa na ũthasyo wa ũtwaĩĩsya maandamano aatĩĩte mwĩao. Nĩ Simon e Kĩtĩse. Endeea kumya mawoni maku kũkonia maũvoo maitũ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, kwĩsĩla mũtandao wa Facebook Mũtongoi TV na kwĩsĩla ũla wa YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani, Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩwa nĩ mũika kana nĩ amũika ma Gen Z maĩlĩte kwĩthĩwa me ma mũuo ta keka ti kũlikĩlĩĩlwa nĩ mĩvĩa ya ũsesei ya silikalĩ na ateti. Ũu nĩ kwĩanana na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, aiweta ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũnewa ũthasyo ũla ũnenganĩtwe nĩ katiba wa kũtwaĩĩsya maandamano mateũlikĩlĩĩlwa. Ayasya kana maandamano aa makaema kũlikĩlĩĩlwa methĩwa ma mũuo. Aikũlya maovisa ma volisi kwĩyumya kũthũkũma nthĩ ya Kenya mate kwĩkĩa ngalĩko o na ĩmwe. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi elesya kana volisi nĩmo methĩĩtwe mailikĩĩla maandamano na kũmavalany'a, ũndũ ũla yu matiawa na maũmĩsye. Wiki ijayo ni tarehe 25 Juni, na tumeona ya kwamba Gen Z wetu wanatokea nje, wanatoka wanatembea, wanatoka wanasema wata occupy, watafanya nini. Mimi ombi langu ni moja kwa serikali yetu. Serikali ya Kenya ni serikali yetu kama Wakenya, lakini administration ni ya Mheshimiwa Ruto. So nataka niwaombe, wameua watu wengi. Waachane na Gen Z. They have now the opportunity. Let them guard them and allow them to exercise freedom of freedom and association. Kwani ataua watu wangapi? Atamwaga damu ya aina gani taifa hii yetu? Kĩtumi nĩkyo nĩwenda silikalĩ ĩkũlikĩĩla maandamano asu na kũnenga amũika ma Gen Z ũthasyo wa ũtwaĩĩsya maandamano kwĩanana na katiba, vate kwananga malĩ na kũlikĩĩlwa nĩ nguthu ya ene nthĩ maĩvĩtwe mavalany'e maandamano asu. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla amũika ma Gen Z mavangĩte ũtwaĩĩsya maandamano kwĩ Wakatatũ kyumwa kĩĩ, matukũ 25, vala mĩvĩa ya ũseseei, ũndũ ũmwe na ene syanda kĩvathũkany'o maendee na ũkũlya kwĩkĩĩthw'a mũuo nĩ kenda kũkakwosya wĩtĩkyo wa nthakame. So, hatutaki umwagikaji wa damu. Ikiwa ni security agencies, tafadhali tokeni muchunge mali yetu, muchunge watu wetu, na pia muwachunge ni watoto wetu. They have every right to agitate for their rights. Wakiona nchi inaendelea mbaya, inaendelea mbaya kwetu. Na wakati mnaenda hospitali hapa hampati madawa, huyu gavana saa zingine anakaa 6 months without money from the national government. Saa hii, mimi na mheshimiwa wenu hapa mnaona tunasema tutachangia hizi shule sita waende kushindana. Why? Because capitation imechelewa, haijakuja. So nchi ikiendelea vibaya na watu wakisema inaendelea vibaya, lazima sisi zote tuungane, tuseme, "This is wrong and we don't have to be killed." When there was youth uprising, watu wakikimbia kwenda kujificha sijui wapi, gavana amezunguka kila mahali akiita wanarika wakikaa chini. That is what I'm advising Ruto administration. Call our youth, call our Gen Zs, sit down with them, don't kill them. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Katangi, kauntinĩ ya Masakũ. Assistant County Commissioner wa Kĩthumula kwa Motonga, Kitui West nĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩwakũlya ene nthĩ kũkumbatĩlya ũkui wa mwene nthĩ kana public transport vandũ va ngalĩ sya kĩmbene kana private. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na livoti sya syĩko ilĩ vala ene nthĩ manakwatiwe nĩ andũ ala manevithanĩtye kwĩtha metwaĩĩsye ũkui wa ngalĩ syoo sya kĩmbene. Gathongo nĩwenda ene nthĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo kavindanĩ kala meũmantha ũkui wa ngalĩ sya kĩmbene. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Kule ingepewa shule nne. Mũtetheesya wa County Commissioner Kĩthumula kwa Motonga ĩla ĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua John Gathongo nĩwenda ene nthĩ kwĩsũvĩa na ngalĩ sya kĩmbene ila syĩna mĩtuo ya kwenda kũkua ene nthĩ ta matatũ. Ĩweta vena syĩko ilĩ ilivotĩtwe kana ene nthĩ nĩmaendee na kũtekwa nyara nĩ ngalĩ sya kĩmbene syĩna mĩtuo ya kwenda kũkua ene nthĩ ta ngalĩ sya matatũ na kũmavĩtya kũla mendete. Wachana na gari za private. Kama sio mtu unajua, tuachane nazo. I think last time, last week, tulikuwa na kisa ambapo tulisikia mmoja wetu aliweza kutekwa na akapelekwa mbali, si ndio? Na hiyo wiki ilikuwa imepita, I think pia naye mtu mwingine wa gari dogo alipea mwingine lift. Alipompea lift, wakiwa tu wanasafiri kwa hii barabara, alimtolea bunduki, alitaka kumnyang'anya gari. I think bahati mzuri alikuwa tu karibu kwa police station ya Kayathibo, alikimbisha gari tu mara moja. Huyo mtu akatoroka. Kwa hivyo ni vyema tuelewe ya kwamba unapoona hizi barabara, ukiona tu gari inataka kusimama ati ikubebe, wacha kuwa na haraka. We ngojea matatu. Gathongo ĩweta nĩ kavaa ene nthĩ kũselewa kũla mendete kũte kũkua nĩ ngalĩ ĩkũmwĩkĩa mũisyonĩ wa kwaa kana kwasya mathayũ vala asu makwatĩte ũkũno ũsu amwe mavikĩte na kwasya malĩ yoo. Unajua matatu, unajuaga matatu hata ukikaa ulale, huna wasiwasi. Kwa sababu hiyo gari iko kwa barabara kirasmi, inajulikana inafaa ibebe abiria na inabeba ruti gani. Si ni kweli? Lakini private hujui ni akina nani, hao wanapenda kukubeba. So it's good we take care of our security. Sawa sawa? Huyo aliabductiwa, alienda kutupwa Nairobi. Na ni bahati tu, ni kama alikuwa amejua kidogo kidogo, na hawakumnyang'anya simu mapema. Sa akaarifu, akapeana habari kwamba amepanda gari na haikumshukisha Matinyani. Alipanda Kalifo, I think ni Kalifo, eh? Akienda Matinyani, lakini haikumsimamisha hapo. Mwishowe alipatikana wapi? Nairobi. Na ni the following day, baada ya siku, hata yeye sijui, hajui mahali alilala. So ni vyema. So hilo jambo mlishike kwa uzito. Hata ukienda tu uone tu gari. Kama hujui, si ndio? Ulikuwa unaenda usafiri na matatu. Ngojea matatu, panda matatu, enda mahali unaenda, si ndio? Mĩtũo ĩlivotĩtwe Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua vala ene nthĩ mendeka matũmĩe matatũ nthĩnĩ wa savalĩ syoo kana kũkua nĩ ngalĩ ila mesĩ ene mekaĩthĩle mĩisyonĩ yakwa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ndatĩka ite vaasa wĩtha wĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda no wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania, tiwa nesa.